Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añára dece bidece zedún WhatsApp group ot mazé Arkanor zobinor zikir de fikir loiyóre koumor hemayoti goródde báiyain, Allah taala onorar hemayotire kobul gorouk. Hás gorí aziya 2025, 4 mac, 20 tarikor mazé onora fottí eggúa Rohingya báiyain de Bangladecor pablik ókkole hoódde ki Bangladece Rohingyalla faida gorér, Bangladece Rohingyare aiyédde bosór Idor nomaz Arkanor mazé foraibó, Arkanor zobinor mazé sármai bosór istari gorí faribó. Aziya onora fottí eggúa báiyain de hoódde ki Bangladece añárálla faida gorédde, Bangladece añárálla faida gorédde. Aziya 2025, 4 mac, 20 tarikor mazé yián óiye Bandorbon, Ronsori ziyán hoó, Ronsorir mazé. Bandorbonor Ronsori ziyán asé, Ronsorir mazé aziya Mog bagir benar dóri, Mog bagir dhes fori, Bandorbonor mazé ziyán niki onusthan goijjé, onusthan yiánor mazé Bangladecor fodacon miliyóre, Bangladecor sorkar miliyóre, hondila goríyóre kúci zahir gorér, fura koume zanibálla, fura koumore daháibálla bóliyoré, Bangladece ki Rohingyar faida gorér, Bangladece ki Mog Bormare faida gorédde, ebela fura koume buzí sógiya. Eçé añára Rohingyar bútore kessú kessú murubbi ókkol asé dé, Amerikanot, Saudi Arobot, Malaysiat, Bangladecor enkelab kotá nohoiyó, Bangladecor cúkuriya goríyo. Mane Bangladecor cúkuriya gorí, Bangladecor mazé Rohingyare zaga diyé dé yiánolla bóli. Kintu Bangladecor mazé Rohingyare zaga zeddúr diyé eddúr, funor bútore bañc gola diyé dé. Bangladece zaga diyé misá no, zaga diyé kintu Rohingyare funor bútottu Bangladece zaga bañc gola di felaiyé dé. Yián óiye dé Bandorbonor onusthan gorédde Bormar Mog bagir dhes. Mog bagir dua mili baade Bangladecor mazé ufozatiye hon dóronor kúci zahir gorér, yián Bangladecor sorkar dua miliyóre fura koumore dahár, tóile Rohingya tita de miçá hoddúr bordac gorí faribá dé, yián onora fura koume buzó ya. Saudi Arobottu kessú kessú manúic asé, hoóde Bangladecor enkelab kotá nohoiyó, Bangladece cúkuriya goró. Saudi Arobottin házar báiyain de hotá yián hoiyó. Bangladece ki Rohingyar faida gorér, Bangladece ki Rohingyare luksán gorí gañtot félar, ebela buzí só. Yián Bangladecor Bandorbonor Ronsorir onusthan goijjé dé, Bormar Mog bagir dua mili, Bandorbonor ufozatir dua miliyóre. Bormar Mog bagir dhes gaat di, Bormar Mog bagir alleng dóri, Bangladecor alleng dóri, ebela tará hoddúr bafe gorí zar, ebela fura Rohingya bafi só. Aziya yián óilde 2025, 4 mac, 20 tarikor benar dóriyóre Bangladecor Bandorbonor Ronsori ziyán asé, Ronsorir mazé onusthan goijjé diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingyar faida hoddúr, gunar hoddúr, ebela tuáñra Rohingya buzí sóba aziya ókkol bái ókkol. Bangladece Rohingyare nofaredde, ekku din ekku raite bum mari ekkuar zali dibállai, Arkanor zobine kaferor dec bana dibállai Bangladece.